The one wey dey shock me pass go say, they go say I dey do juju. I dey follow man for money, and I dey wonder say, ah, well, to the glory of God, I don't know wetin man wan give me again o. I mean, if I follow man, just know say na because I like the man. My name na Ezekiel Boy. Anything you show, they go say you wan show off. Left to me, as I build the house, if not to say na the work wey I dey do, I for just enter my house, lock door. But you know say because na the work I dey do, I need am to take advertise. But you know say for Nigeria, anything wey woman get, even if I buy new car tomorrow, they go say man don buy me car. If I fly plane, they go say man buy me ticket. You know, so they just, anything wey you do. So even if you show wealth, you no show wealth, they go say na man. My passion na to design, because I know say I get the gift to design. So one day as I comot for the company, I say, okay, make I start small now. Make I, even if na cutting, make I dey do. If na to paint people houses. Before you know am, God come dey bless the business. So I buy my first house. Before you know am, people dey give me business. They go come my house. They go say, ah, I like your house wey you do o. Na so I come open showroom. Before you know, open another showroom. So from there, God just dey open way, open way. If you, as a man, have ever bankrolled any, and you don't talk, as a matter of fact, I'm betting $100,000 if you're a man and you claim that you've ever bankrolled me in any way, or you spent 1 naira in my business, you spent 1 naira building my house, I built my house myself. That's hard work, darling. I don hear the story o. They say I dey date this, I dey date that one, I no dey date this one. But to me, I feel say who I wan date na my business. E no concern anybody. If I feel say, I mean, I don marry twice, e no work. So I feel okay. At the end of the day, everybody wan happy. Even if you get money, you still want happiness. So even if I wan date any person and they feel say I no suppose date that kind person, that one go be their business, so e no concern me. My opinion about marriage, you know say even though you dey married and marriage no work, e no mean say marriage no good. Marriage na beautiful thing o. It na something wey don dey ordained by God. But e just get some people wey no get luck. I mean, I get luck for a lot of other things. God give me beauty, I tall, I get sense, I get money. So as marriage no work, I go still dey try, na how I go do. The one wey really pain me na the time when my marriage break. Because you know say the marriage dey break, but I no know say the marriage dey break. I probably, e be like say I dey with the man, the man dey tell me say nothing dey happen, but I dey see for blog say they dey say we dey break up. And I go ask am say, are you telling people say we dey break up? He go say no. But e get one, the one wey really, really, really pain me, na say they say no be him born my pikin. Ah, no, that one pain me well well. That one pain me. But the problem with these same single mothers, na women na be the problem. Na women go still use you gossip say, na single mother, the husband leave am o. They no understand say e fit happen to anybody. I no need to debunk am because people wey get sense know say e get some kind of success wey you go don achieve. E no be man. You can't be, I mean, you can't be running a business for almost 11 years and still be depending for man, say man go do this for you. That means say you no get sense. I mean, I be mother of three. Na me dey pay my children school fees. Na me dey take care of my home. For my house alone, my domestic staff na almost 10. So which man you go just call say, come pay my gate man, pay my cook, pay my house girl, pay my, I mean, which man? E no make sense now. I don already get love. I don get love, but as for that marriage part, I go gist you later. Yes, and if I like am, I go marry am, and I hope it works this time. Shey they say if you try once, twice, third time, e always work. I go marry am if I love am, of course. My two kids don dey go university. By next year, they don go school. E go be only me and my baby. And my baby need, she need a brother or sister to dey play with. So of course, and for companionship, everybody needs it. I go marry.